BLU Famalo, Olo Tofi Ole Toto Malefue, Ole Leole to Malo, Fafetaimo Aula Malue, Osole Fatamba, Fai Musui, see a Moscow, so Tole Ale, Toto, hold up. Famalo, Olo Tofi Ole Toto Malefue, Ole Leole to Malo, Fafetaimo Aula Malue, Osole Fatamba, Fai Musui, see a so Tole Ale, Toto, Fama. Elelo mai fiancé, fai na tale le Yolanda. Eu sou taia como le amo. Yes, I never fama. Foi no famo tama tu ole la ile ma mango mali ile la ma wale ma. Don't know to you time. Hold up. Pada chalo berita jauh musik kalenda fai pule fa malo ia fa malo toi fo ia jauh malo fo lo fai le fatu ai nga tausi io e fa mai ko inga matou sala fai ele haingo hi talo fa Samoa le atu pele le loto le nganga ma fa mo e sili anga iai mea malava e fita lo iai o fiala fo i le vaenga o le tafa o le kelope o lo esa ili malo o lo e fautu malusina o fea lava le vai panoa fo i o le neila lo langi te maua mai ai tātou whaasalaunga whaataro fatu Asiata mari tātou proklame o le Tautai A'e iyo e masangi ai whaalongo le upule nei aso fo i o e Samoa ai ke le uasi o mato atunu ai whai malanga mai iyo a whai o le tangata whanota te masangi nganga whaanga kai whale iyo ai a whapea ngā ore ke pasiala umiang whai Samoa e whainga tāla na e malama. Ia a whapea ua mapu mai se alofanga. O se alonga atu, te unga malie, ia o se lama, o le afo itu langa o whainga whaipasai ai. Ngā o ngā e mai lava, a lai whiri a whakure koe inga i. Maanga makofi, makulanga, ma lawa mai le wala ore toi, oi ka alofa, kau kai ai. Ia lo wingo le na whamatalanga, whamalo le tau atai, whamalo le whatoatoa, whamalo fo i le wholau i langi ma. A whapela o le sa whengai oe ma ngā luenga o le nei aso. O a ngā luenga sa e whita i tunga iai. Lungo le sami, lungo le ea. Ia o le lau ele nei, o whea o fisa. Ia o whale whai ngā luenga fo i tau i tātou lau vanga fo si ia ia ngā luenga mamafa. Ia o te tonu o whale a onga. Ia o fo mai. Ia o tūlanga fo i so se lava se vai panoa o lo e sa ili malo ai le nei vai tau o le soifuanga. Whatalo whatu Asiata ma le tā porkalame lea o le Tautai A'e ia te oe. Ia ile nei vahenga o le afiafi. Ia walanga o le afiafi matou. Ina ua iwa minu Tautai nei le Julai 5. I lunga le tautua mle unanga ale BluTV TV. Ioe. Malo afua ai lau maua. E banatu. O sale a vea fai ngā Samoa nu atu whaatini o tau sala o na o le tau te lunga o proklame pe aunga rungalu le ea ia manatu ia o le a whata alolo ia i tai o ngā tai lea o malae fai tau lia o Samoa awa o la tau lea whatu ai ngā tausi toto uli, toto sinasina ia wafo i whalu polu o malo, whalu polu papa, whalu polu ntuta whai tia ma tuta whai toa ainga matamata ma foi mo la tau ainga ia o le ale au talaina is whamtalanga a Asiata mlo whatau wa ia na fa peatu suafa manu malo ke riso sia uo fa pele
o lo tātou ali mo lo tātou whaolau te whaatalofa mau whaolofa tua ia te oile nei vanga o le fiafi. O amai. Ia, ioe o e lo ke fisile kwai. O amai. Ia fa pe foi la o le wo o tamo tato po kala me ale fa ko ai punga ila lo mare moenga. O ne ngalo ya te oe o le ngalo wenga fo ile moe umi. Ioi, ora kala mo ia so le ele fa ngo fieli. Ia wala o anga ia na moe umi. Ia moe o so ila lo mare moenga sa vali aku le ai se me ai ko sa ko e o mai o mara fa ngaruenga a o la le lava e te pulo Tautai A'e ia afo mo parankeke ia ai le se kio o au ngara fo ia so fa pena e mara tu fa pea ka cosa ko musika e oi teu no valele pese la le fa mo le na tatu musika la ngalo ke fia i la o nanga ni nga o fa ya ku ai laptop o so mai lo markam teu valele a fa pe fo ile le wa isir sila ku wa kau io fa pe fo valele io si fa sa lenga ku rai lai lunga o ele nga usuar ka mar ka ya o ke ya se mo lo moenga ye tu rai mai lunga o le se kuka ai ke ale ikor ka mai le us nok maar fek ko ai punga na moenga yo maar pesele ya el tato malo faroniel ne yaso yo ar yo ia le na e se lai fo i fainga le lau mei ia le na ma lo fo lo sai ma lo le fa anto to a fa yo le fo ki mai lau telefoni omi rungo penga te fa ilangi ia le o nanga le Blue Wave TV o ngalo o lo to tanto fa salonga le nei Blue Wave man tu was pelaina BLU WAVE io e fu fa pia wori makori lo sa pela yo sa pela fa sa va ir ngalo Blue Wave malolo ni sai malolo fa to ti te fa vole ne ya so fa talo fa ti ati oile ma fu mai lungo penga te fa ilangi nga ta ile ya so po fela fo ile sta cloud ta vale fa pe ole te omi mai lungo mo jowe ya ona ni si la vo tu lango sia ki ko tatu traffic ma to i pisi la vale sa ule mai le main motorway au kilani ava pela o lea te sauni te oso mai Simon Street mai fa sawe ngai sa fa kilangi ia o te fano no la vai fa sila tu langa pisi o lo ia le tanto mangala le por tanto main motorways le ia fa to e mau ase maseli ina ua pasi Ellis Lee maru fa solo mai o le saula le ile vale o tau ma le sau i te iri dangi te ofai ia
le la ko mo fe fa fia o e wala ngai o ngoso e marki nga lo ile fufusi o le tulanga o le tanto traffic ia o te pole wa le tau fai fe te nga inga kai miringi wa ka le fia foi kai kai yourself au lani o tau ta ofi mal tatu packet ia le tulanga o le fa ala te le no le tanto main motorways sa o ile sa ia lo makua ele o le mea la le ngo fai aku ai ngai fai o te pole tu o le tatu fa tu duanga ia e kakukama mafa iyo e sunga ya au pito William Seal ia e mai se foi mara lato vaenga iyo o lato uma ia ai fina wina tulanga lea fa lau ke le perka ko motorway ia ma fa lau ke le ma tanto motorway le sau mai marasko lo pisi fo ile tulangi lea e lo sau me le tano fa solo mai te sau nga i sau fa kilani ia o lo faisi pisi fai ma lie lo sa iyo o le fautuanga ra foi au ai te tuli matanga wina lo sao ai tuli mata i lo sao ngale mu ya e mangai ya wa a kuli lo sao lu fe ko ai maselodi e ke fiwa ka kuli le aveloli nga e le lo ar kai me sau ko kongi le fai ngola ka vale wa matua manumi le afi ma fua ise o ro ka mo fai tuli lo sao le ai tuli lo sao ngale mu ono le nei fo ya so ia sa fia ngai tātou ma ti munga o loo kimu la wafo. O mangi ia so kimu ori. O ma kwa fia ia ma sia usonga o Simon wale alo whainga rue. Mai se lai la tau le fia ngā ruenga fo ie le kimu ale ingi ngā ruenga. Aka ke la lau kamale o Simon. Pira fatalo fato isi uso ya Simon ma se fo tau tonga blessings e mafuta mai i marukau ngā tailea fa fia ngai pasta waita. Marfaritua melody ngā tailea VPM ministry. Iyo ma lola ve to lo sai ma lola fa to special greetings for ia I lea onga maulunga a Mangere College iyo ava pe o esa o tawina Mangere College a mata mai la vai tas se yo o mai leso a mai al tamin le e ia la surprise mo o to iyo e ia ma lo fa lo ngia ia hala to sila fo ia o nanga ma to le fo tamali o le tunu wai longa so na sau e le ngata o tu langa I tau o onga a o le tapu e no launga ngana e meisi o tū manga I whanua tono ne usila nei Aotearoa nei. O ke rewa ka ua kora longa swafa. Iyo ngi ke fuwa fai mesa ukara le makula ia fu ile le whapea wala vai nga a viforo I lunga malo. Nisi o to tongo mea na titupu si o tātou watunu nei iyo e uka le lava ngai palo kai Samoa. A la tātou o nisi o maenga o titupu ia mātou New Zealand nei lau whai a ia kala vo ilele. Ia onga o lea ia ruwailo o wafu, o lea kokong ia ila u tax, ioi. Ia maua e masia ufale mo o ke moe hei. Ia no mea lalia, la u focus a lai. Nisi o vaenga fo I, o lea ua faala wiloa alo ia mai e lea fionga ni tamai tai pāle mia o New Zealand. Tasi lea o vaenga ua leva o na fusu wai, ia mawhina wina fo ia nisi fo o tamali I wailonga na ulua I to mua. Ia Malaysia mai ele nei o New Zealand mai taimi fo ia wa tātou a fai malanga mai nei. Ia le lau whaala wiro me tamai tai pāne mea Jacinda Ardern. Ia por ka ungai mākou fo ia sa vai o anti-Sinta. Le ufai loa me anti-Sinta. O lea o talia I New Zealand le lātou wha maua la longa loa ia. Ia mo I lātou lea sa whia ngai ma le whainga whaatangata o taua. Ia whainga o whailonga langu. Iyo e sale I kukusa le tūlanga sa whaia ma I la tōna ova I nei o papalangi. Mai le tasiiva fitu o whaasolo mai anga I le tasiiva valu se fulu. Ai mai se la vala le vale o le tasiiva fitu whāna I le tasiiva fitu ono. A whainga e saunga e mauangi kalanga su ele au overstay I tai whau. Tulou lava, le ngana. Ai langa opo mo ia. E ifo yo mātou a inga na o maua mai sa whapena. A whaila o le nasa e ui mai ai. Ia vi ia lea tua malanga le leo leli. Lea ua finally. Ua ulu matafo lau I finga ngalo tangata o lo teita ia le nei atunu. O le a whaise la tau wha maua la longa loa ia. Ia mō nai tua a e maisio nai a inga. Sa aso ona ta whai, ta pō, whea ko whai, kongi ko kongo ka avale leo. Ia langa o kalanga nga whai mai. Iyo. Lea na ta ua ma ua whai longa ina o le dawn raids. Iyo. Ma fuanga le dawn raid, wai mai o la e se e ase moe le vaveao. Iyo, vaveao pongi foi lele.
O lai se e ale mo ia sa o i roma nisi ko ia o le fo fa ma fanga nisi au vaenga. Ai wa ke i le so fa ia tai fa tu lo lava. E tu tonu to fanga ma tu tonu mota. Ia makasu e la overstayers in New Zealand. Na ia tatu tangata Pasifika. Ale tūlanga ma tautia lava. O le o tautino le solo le tamalo, o tautino lava e le whainga malo ni usila e tauala mai foi i le tamaitai pale mio o tūla i nei. Sa fai se ia whainga. Sa fai a whailonga langu. Upu monia sa ia ta ua. Ai i le taimilea, e leo le Pasifika ma tangata Samoa ia na ngakele akunga overstayers. O kou sila lai, fa se furu pasenge o tangata nofo solitula fono le taimi le to tonu ni usila o tangata mai Peritania ma tangata mai Amerika. Tangata pai. Iyo, fa se furu pasenge. Ia e fua e la fa ma fau, ngare se furu pasenge a le finga o mesa mo. Iyo, ia ngare se furu pasenge o le pale menge e o se akungu. A ole statistic le a mai ima le status le au mai fa maunga. Fa se furu pasene o le au nofo solitula fono i nao na po. O tangata mai Peritania ma Amerika. Ai ki lava le pasenge o ngai kangaka Pasifika sa ta imua ai sa moa. A o whainga la ia sa whai ai. Whafonga le mai wai au ngā. E au ngā mo le history lea. Ioi. E te nofo ai. O ele nei wa e susu mai ma e tala mai au a au. Ngā o ngā sasi au se mea e kaum whai e vili le ale chasa pu. E kaum whai e vili officer fo i e whai lau complain. Ioi. Sila o i le asa ina nei fo o tua a o le ngasu o le Tautai A'e. O mea ia sa whai ai. Ava ai leo e whai o e lea lanu ena. La tatou woa i le, te rofo e moli mawina si tasi fo i e lau malo whaalongia lea as taimi o na suma i lea. Fa mai a maua o e leo lungo le awala o e lea enga le lanu o le pau. E wha ka au fi o e fisili lo passport. Pai vai o e le whainga. Nge i manga la e fisili aku ai le iso passport pe iai fo i lo passport ai ke lengo fo mau. E te le to e whailoa i lo a inga i le whale po lo to orua i e pe a whai fuku whai sau whanga unga kaini. No. E sia ki sawa o i le kawale. Ave o i le vaenga la e ka o fi ai pe lokai. O le vaalele e se so o ngā kaini i a whai fo inga o ingi vaa le ka o e ko inga maro maku o vaa wha i manga mau vaenga. O le vaa mua e vangoa lungai o e koe wha fo i Samoa. O le whainga ngang whai ai. Ai a sia ki aku lo passport o lai te nofo mau. E ke le kera wei lava isili. E ile me whaia oi. E tongi foi oi tono le tāwali. Ave leo oi tuo vaenga ala pongi saa fo i oi Ponsen B ma oi Greylin. Ai makua i wha mo ai le whasinga o oi. Whako a koe kakala i oi ke aru. Wai whafonga la. O le whainga nga saa whaiesia kako wā miu. Tātou la ia le whana witi le ua tupu A'e ma ia tāua ia i tātou ma whaataua ina le ngasu o le Tautai A'e o sa asa mai ana i o tātou tua. Ai mai se lava i la tau ia sa to mua mai New Zealand nei. O mafuona umi ona o tala no le vaenga lea. Le anga o matua o tia fo i lo uloto lo umisi alofa iai. O pumoni lava. Ia whafonga la o e la utango i whaingofie. O te loa o tele fo o tātou nisi o i tātou le whafonga me le pokalame nei. Sa loka o e se leo. Laka mai ngai ia. Ioi, sa e li mai kua, ia, sa kaukala, o a uma me uma. O le ase whainga ngā whai ei oi. Ioi, ma whau lava le temina loka ioi, o le ase whainga ngā whai whale lei oi. Ia a konga ngā inga mai, tau ai whai liri kongia kui o, ako kui o, Ma whau la i lesi, fia tau sanga tuanai. I le 70s, more than 60 years ago. Ma whau la i le whainga ngā whai ei nei o tatu tangata. Oi, ka fio lai. O le upumoni ta te lefia mana tua. Ia, le se visa a whaatatala ina le fionga le professor tama ita ia lupe matasila. Melanie anai. Ia, ai mai se fo niso ilan tau sa iai le taimi lea. Ia, o te le toi fia mana tua. Io lea. Finally. Lea ua wha mua lalo New Zealand. O nei la le aso ana le la le uli le sa au mai e le press conference. Ai, o le ua whai o mai tau atu. O le aso lua se furu ma le ono. O le masina lava nei lono winga afua i e le kale no le so tonai. Lea o le official lai.
le latou whaamōlalonga. Ia, karosia ia, o le mātou te talo, ai mesi fo le te taro whaiwhai pēa. Ia, o le ua maua loto whaamangalo. Ia, ai, maua fo ingi kua o paka kua. Ia, o fo i, ngā o whiak whapenga, ia, kakau a fo i ngā ini nei tūlanga le lei mō nei a inga fo i latou i nao na po, a whai e le taui i le mālole nei, ia e taui mai langi, ia lo tau ti ngā. Joe 5 minuti, tātou ore le tātou pese lea, a maia. Ia o na whawhelo ai leo la umaro whararonia. Ia o si tasi fo wai longa le tautua i le atina e o onga i tono ni usere nei. Nisi o tātou update whawavavela fo i na lipotia mai se helikopta. Vale le fo i lea le e le vale le arumasau. Au kama fo i le ka ue mako mai kua helikopta. Ia le na pa ula loi Canterbury. Ia vi ele atua ele i maliu se pe mai mause soi fo ses. Ia ai na o le toa wha i la tau ia. Le sa fa pe na o le runga hari fai poipo. Ia e vaku foi fa kuanga. Ia. A foi o saungi sau fai poipo. A foi o saungi sau fai poipo. Le la vatu wa le runga hari le. Nga o haya le helikopta e pu e o la haka. Ia le lo lunga le helikopta i lunga malai kapor. Ele o malai kapor le fai ko ele titi ele le lunga. Somehow until now ele o mauti no le mafuanga palasia e ilalo male valele. Fa afitai. O lai le fale mai, ai i tūlanga fo ile le staple conditions. Tasina vaenga me loi Canterbury. Kako se e mai ngai vaenga mau e nei manu kau kilangi. Lipo tia mai e leo. Se koe wharka koa kala i runga se sila mai ia. Se lau ono se furu ma le valu, indi suenga e leo tamai ti tupulanga ngā oi fo i e ma kalepe fale ma tūlanga i nei i sau kilangi. Ai mau ai e leo. Se lau ono se furu ma le valu purukamu. Yo. Wakako vai I me o ye nga ho ye au Pacifica. Countess Manukau. 168 chewing gums recovered by police in Manukau. Countess Manukau. This week. Ngali, ngawa sila mayai. Yeah. Sila mga ngayo sila ko si raid ay mau may nga puruka. Ka fiolai, ka fifi. O hai le ngi ai purua. Iyo, o le lisi la nei. Ele ngari pau ngari sia ka ko wa mionga maua. O le lisi la nga maua ele nga ka nga purukam. Gin of corned beef. Ya ele ka wi nga sauro gin of corned beef. Ya o no nga vo ele o mama wa makako. Ya baby formulas. Bar of chocolates. Ka fiolai. Iyo, wasu e mai maa pasu suaka mai ki ngei mea. Iyo, o anga fo ia ila tau. Ia, o le fautuanga lan proklami. I ke UFCD. Ai se hama wa, o le afia hitu pulanga tātou Samoa. O le fautuanga. E avatu o le proklami Tautai A'e. Fa apea e o ele kaimire ngei o ngaile o sire sila aku e le tamamare tina ele o no fo ia mai siau whanau ilona tūlanga ato atoa. Saungi e whai ngā loko ora fiafi. Ia o lana mea la ngofo ai ele ropo la le vea me vaenga le nga puruka. Iyo. Esa oila ia le o risiko inga ma ko sava. E ia ka ngakale sau maru makako puruka e va. Ia va fonga samo. Iyo. Se isu e mai ala longo winga e mawala au puruka ele samo tu ro fa fonga samo. O lea iau puruka muka ko nyusila. Ia, tātou o se musika. Ioi, la tātou se musika. O nei nisi nao mena tutupu i nei. Fautuanga wha tātou programa Tautai A'e. Alo mamao ka kou mai mea. Ioi. O ele tama mare teini talavau sa ungi le leia e ke sirisila mai. O lea la ama jalano atu. Ia ma le fionga i le tama itai pule lua. O le kolisi maualunga I Mangere. Ioi. None other than ia le fionga foi ia po le sunga le tama itai. Si nia sui pule aonga ia Meleganuu Ioi. Yeah, you heard it. Le fionga ia Meleganuu Ah Sam. Ia ongisi ku roloto ma tofe o le fionga le tama itai pule. Ia ole a masa vali. Ia o taimine nei. Ia fai mai sau lue. Lue me tanto pesa nei a foi mai. Ma fatasia tu ma le fionga Meleganuu Ah Sam ma proklame. Yep.
siva mai, siva mai, siva mai. Pusi lau panga mai tango pa ata mai. Ata mai, hit there. Ata mai, tick tick tick. Ata mai, ata mai. Ata mai, hit there. Siva mai, pusi lau panga mai tango pa ata mai. Ata, hit hit hit. Ata mai, ata mai. Ata mai, hit hit. Ata mai. Ata mai, hit there. Chick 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 chick. Siva mai, lue o vai lulu o liva siva mai, siva mai, pusi lau tanga mai tango ta ata mai, ata mai, hit there, ata mai, hit there, ata mai, ata mai. Ata mai.
le puni ala va sitasi fo io au fai ni longo ale nganto Samoa au te roa le langi antoa ia mafatunga mali le fa ngofo file mo wailo wa fia fiole ansonga fua io anso se fulu mo fa masino o uni lua fe lua sumo tasi pe fa iwa ka ngalo fo imale tausanga le ni vaenga o le fia la vre loto io le wa sire mai ia mate fatasi masetasi o tamali o tina o toe urutaia ioi o le tatou atunuu i le tūlanga o le tautuaina o mea tau wa onga educations e to tonu o ni utila nei le uma mafuta o se fiafianga foi o le orisanga le loto o mawhai o na faa vanoa mawha lao ia se mani nua foi o le fionga ia Meleganuu le nuu Ah Sam ia po le fionga il 14 ia e kele ko fe ia i tu taulangi o le avionga le tamaitai pule lua ia o le faurulunga le fo ia o tulanga tau o onga o le fa Samoa ele kolisi mo walunga i mangele e o mai lava ile so ia o komiti fa foi fa vai fo i o le fangasa ma le tele lava nisi o tulanga o lo o li po ia fo ia me so le tautua le nei fo tina matua e pia manga ia se o faalanginga e lata i fo ia te u le maftanga ia ma le fionga Meleganuu talofa so Asiata fa tai mo le avanoa ia wa e pisi lava fo lava ia so le pokalame organga Samoa ai mai si o tulanga i le tape na penaina ia o mai le soifua tautua i nei lava vaenga o le tausanga ia vai anele fetalainga fo ia tusa malea fiafi ia o lo solonga le ia manuia mea uma maua pe le malo si mai le atua ia fai ai pe nga luenga wa tofi ai le nei vai tau a tatou mafutai io e vi ia langa le o le atua o le fo ia va ia tusuru le tino o le lava e matua le soifua o le anga le o le atua ia o le toa o fi pe o le tala le tunu i tūlanga fo i o le whaasino manga o lou soifua o auna ma le tautuaina ia ele nganta o onga o ekalesia ia mi se fo e tonu o le ainga o lo kiro ku i tūlanga la anta amanta mai ia a wa utilua la fanga umalo ai ke ole ko moso o vangoa mala mo fionga iyo a o fa mai malo sa vai a mo lo vangoa pala lo ia iyo alo fionga Meleganuu no sai fai loa o fio anga i Samoa tangata mo le whaasino manga tangata fo i mo le tupuanga vai anele e por fa fonga Samoa ia whaafitai Asiata ia o lo tama ia o to al paiali i toi sulusulu po sesione mai le ala fanga le i sa tapuala ia whaapea sa le la valu ia o lo tina ia o soso si umelei to al paiali ia mai le ala fanga le o vai moso wow ia le nala wa e fa fonga mai Samoa iyo a fai kau ke kalangoa ia sa tapuala o le to ainga le o le lalolangi ia Samoa e bomoni ala tala wa i konga ia ile malai va lele i fale olu longo winga muli e fa kau ia pia ai mo e tu lau ele ia e fa tale fi o le matua o le sao ia to le paiali pa ia fo o le ainga sa tuala o le tama matua ile ainga sa tuala ia ai te nani fo ia le fi o le la au na fausia talenga ia va il lautina lau le lei ia ma le mamalu ia te o ele fale ana a ole malai o vai wa o fe mai tari tonunga sa mo ole malai le na vete ai to finga ole fale an ia ole ai e lupe fa lele mai ia ole fionga e fotino ia a fai foti tala no ile to singa wa le fio anga vai moso le e par fa fonga anga sambo ia pa ia wa le fio le tamar fale fio mataia ia a fo ia une male unga mali ia manu le leua male fale anga fu malu ia te o fleata ia o tu te tele nei ia atala no ele motu sala fai le ngol kamale fa mai mali toa sauna io le fai o makupu fa ia sa o ngai me le so ala mo kele ai oi ai tale so ala mampu na fanua ia tu sani male ainga ia o pa ia na le ave o mamalu ia le titi wa ale fo ke vai ku i lau o nanga ai tele i pale mai New Zealand nei ole sa e Samoa i le kolisio Samoa pese ka se fai sa no nga winga tulanga le ia whaaftai mo whaafsil ina o malanga mai New Zealand i skola sipi fo i na vai taimi na mai e tangatai mai Samoa mai a o ngai New Zealand skola sipi al malo New Zealand ia na umalole o toi fo ia to fai a o ngar kolisio Samoa
I mata upu ia o le economics, ia o le accounting, ia ona umaloa lea, ia tau mawhai atu ia si a onga lea pesenga. Ia mataulia o le a onga le na e tele o whai a onga, o tangata o le lotu, o le ekalesia. Ia ina vai taimi ia o le sunga ia lanu pale poi sa pule ai na, ia sa ma whailoa ai, ia ma whai mai ai loa, ia e le awa noa e ma whai ai na o sau, o te sawai o te whai a onga i le accounting, ona o le manatu, ia ua fia sueta maiti i le suenga fo i le school si mai New Zealand. Ia o le awala lana na o aluatu ai loa o whai a onga i na i pesenga. Ia muli ane, ia mātou o mai ai loa i New Zealand. Malo fa vai mani no vai liu le e ka uro pesenga pe o niu fitu tupu yo tino io ko si WS sa olele ia le na le onga foi fa mai ke e te tula ele lo yo na lau fanua speaking English la to no la ele na pesenga fo na mai tau Samoan College le sai ia polisia Samoa sa fa pena fo le yo ala ai la ka mo le au pepe io e ngango ala ka mo le au pepe ia bi ia le lo famale ngale le yo le tua no le o ta filo ai pu manuel o pu mala fai so no ngai lau sa valinga a wala ngai ele fai longa tau o loa ma tango fi le sa tau a o ina ile fionga me nganu ma tio il temul mul ma tan tan no o ila onga sa mo e tau tua ina o mo wala va no le nei te malanga mai ai fa school sipi ina i New Zealand ia sa o whaia o ngai lea anata puai i le na vai taimi le o tau ne Southern Cross. Ia ele i u mia sa o taimi na o iai lea o ngā tu sa vai taimi na whato a tau a mata na iai ia whanau lea o ngā Southern Cross. Nā tapuai ia o sa wailo le kolisia o tahuhu. Whaia o ngā i le accounting, economics, ia ma le taimi fo na o wha o ngā ia lomi tusi fo ia typewriters. Ia typewriting. Ia telen tau sanga fo isa o whaia o ngā ina. Ia ona o warwai lole o whaia o ngā le kolisia mangele. Ia i mata upua ia tau pisinisi. Ia ai muli ane. Ia pei ua. Iai fo le vai tau ma le vai taimi. Ia ua mana o mia le ia o ina o le tatou ngangana. Ia lea lana tu ua tuai loa fo ile malosi ia ma le anga fia o ina le tatou ngangana i te tonu au. Faftai le wai ta wala le vai liu le. O le taimi pe fa pe e tau mana tua. Le taimi tonu lava lea na tau mawhai e wha ofia i loa pe o ina le tūlanga i ngana sa mo i tonu o ngai New Zealand. E pe sa whai ngofia fo i le tūlanga. Ia, pei lava o le tausanga i lua afe, ia. Se vai tau le na, lua afe ma le tasi, po le lua afe ma le lua. Sa tu ua wanoa ia onga. Fo ia e a matai o na a o ia le ngangana sa moa i na vai taimi. Mali. Ia, o le whaafita au di sa iai. Ia, wa iai nai ta maiti e fia a o ina. Ia e pei le ini whai a onga fo ia e sa a o ina, i le a o ina o le ngangana. Ia ai pei ua wa ai ia pule a onga i le na vai taimi. Ia whaapea a sa moa lor tangata. Ia e mawhai loa ona o le ngangana. Ia e uia i na whaafita auli. Ai sa tau mawhai lava. A whai ua iai le awa noa, ma na o mātua. Ia tau mawhai loa mātua i na vai taimi. Ia. E o loa ngangana i te tonu a onga pe a lava ta maiti e whai ei se vasenga. Whaftai manino le vaenga. I le teimi la le wa amatai le o ino le ngangana sa moa. O le ase mai tau a lau fionga fo i polau sasonga i le tamaitai a sui pule o kolisi polau sasonga i le whai a onga. O le ase mai tau i ai le tau wha au fietunga. Ngā kau wa iangi i kufu i le pi kau whapea mai pakaka papai. I fui da koe kau whai mai le mea mea. Pei o winga māsani ia pei sa tau whaapea mai fo ilea o le ngangana Samoa ia pei ele o se ngangana mana ia. Pei ele se ngangana mana ia pei o se ngangana e taua ina whaonga e le tatou community. Ia ai le i tau fia ai mātou le nā vai taimi.
e tau mawhai tau mawhai e tūlei, tau mawhai e whai, a whai e whai atu lea a wala e le iai, ia toi tau mawhai sesi a wala. Ai, peina a mata a wha pēnā, sa pule fo lea o ngā po whele vasenga. E a mata ai, pe a mata na o a oi vasenga la ai, ti le iwa po se fulu, ia pe a mata i vasenga se fulu tasi, ia a ngā i lunga. Lea la so na tino mai le taimile nei. E lea fuanga i le tautau ki ngā maranga patia, o lea se tūlanga o tūla i mai ai la le tau mawhai. Ia, asiata ma le nei taimi, ia ua mata utia le tūlanga ua o iai le tātou ngangana. Ua amana ia e universite, ua mawhai o na sue ai ia pepa fo ia ma tūlanga ese. Ia ua amana ia pei o isi ngangana. Ia ai mai sea pei o ngangana maori. Ia e o fo ila i tātou a onga ia maua lulunga. Ia ua amana ia fo ile tātou ngangana. Ua pei lava le tātou ngangana. Ia pei o le ingilisi. A wai le sisi wha upunga. E pei ia o le ngangana Samoa na teu ua umale awala. Ia le ua atu ai loa maisi ngangana Pasifika ia ua iai nei. Ia ai pei o mātou lea na asa ina le te leo whaafita auli. A o tau mawhai e wha au fiofi. A o le nei taimi ia e la ngona le loto whaafitai. Whaafitai fo i mātua. Ona o le lango ina. Ia ma le tau mawhai e u na i whanau. E o e a o ao. A o ao le ngangana Samoa pe a whai. O lo o awa noa i to tonu ao. O le taimila le nei le whaamani nong a tili ma whaalawa i te leo lau sau noanga lea. O leo wa su e le ngangana Samoa i su enga fo i e mauai maka o tamaiti e ausia tūlanga maulunga ma whailonga maulunga. Ia ole sa ole na Asiata. I lunga i kolisi. Ia e mawhai ona wa amata ne, wa whai si lewa na amata na sue. Sue le ngangana Samoa i le vasenga se fulu tasi. Fo i le uta unei o le NCEA level 1. Ia o le level 2. Ia ma le level 3. O lea fo i la ua iai fo i le ngangana Samoa i le sikola sipi. Watu sa o le si la asanga le na e umal vasenga sful tolu. O na la aloa le ilunga le sikola sipi. Ma o lea la ua ilo ai fo i le ngangana Samoa i le na vaenga. Wow, mata uti. Afa pe o le feto ati mai lau lau online i lungo tau ala mai lungo computer po le ala tu langa le te ma ua le tanto fa tala no nga mission proclame le Tautai A'e ma Asiata. O le ma te fa tasi ma le vionga le tama tai sui pule. Ya o ia fo le fa urulunga o ngangana Samoa. Ia i le kolisi ma ulunga i Mangere. Afa pe o le ya o tawina lau fanau na yo walo fo i le kolisi ma ulunga o Mangere le taimile nei. Ia pe o nai tausanga o tua nai. Ele o le loto me malenga whaamita i o le wa sila mai. Ia, wa sila mai. Ia o le ae kala vau, ia merengale nu ui whainga fu ia kufanga. Ngalo, Asiata. O ta iai la vai vaenga le lana te fia tuli matanga wina. Lea la waloa ia le ngana Samoa. Whai ma le tātou pai aso le ngana Samoa. Matulanga. O ia, o ani whaafita uli au afu ini rui tau o whengai pia ma o tau le nei taimi pe o tu ititia mai le taimi sa amataina. Ia, ona, o te masalo, o le lu i tau lea e mātou te whetai ia i pea. O nai nisi o tātou mātua, pei e maua le langona fo i lea. Ia ato e o fo i e ave nā ngangana Samoa, ai o lea e iloa tautala wha Samoa. Ai ai le esenga, ese lava le ngangana tautala, e se le ngangana tusi awa pei o mea ia e oa. Ia, ona whaape ai leo tamaiti. Ia, le ai, whai mai, e o i le taimi lea e tau mawhai ai e sa ili mata upu mo le tau sanga fō. Ia, a watu la whai a onga, whaamatala, e mawhai na awe ngangana Samoa, mawai o tongi, mawhai ai na alu i lunga lea whai o tongi ia e maua. Ia, ai a whai e le tala whea ngai le whaalongoa mātua. Ia pei o ina le iai si nau ta inga o mātou ia tātou ngā lulu e whaatasi. Ma ia mauti noa fo ia mātua te leo ngā ruenga wana o mi ai nisi o tātou tangata ina ia whaafai ngō fie. Pe a o atu ia i fia maua se fisosoani. Ia o lea e lava le ngangana Samoa tamaiti. Lau fionga Meleganuu.
O lea sau mai lava I tausanga I tele, o lea te tautua ai e o mai lea so. O lea se vaenga ua e mori mauina, o si itia po o alualu I luma le tūlanga, o le whaalau te leina, o le ngana Samoa I totonu a onga, ma le community, po o le kausilo. Ia, sa I le lotu lea I le tatala ina o le vai aso ngangana Samoa, sa whai ai le folasanga, al matou tai fono le fotu o malama al faala poto nga fa ya onga ya o ina ngana Samoa ya onga mawalunga ma university ma o ila sa fa ali ila ia mea la nei fuainu mela le au fa i o tamaiti o lo o aveina le ngana Samoa ya New Zealand atoa tamaiti na sue I le level 1 Mali. po le sfultasi se fululua se fulutolu mata maiti fo ina na sue le skola sipi ia ia si alu la ititi ilunga ai pe ele o alu tele pe ele o malo si le alu ele o tu le le ai a fai pe a fua I le au fai o tamaiti Samoa ia I totonu o a onga ia pe ia langona le fa noa ona o lea ele o ave ina I tamaiti ia le mata upu le ngana Samoa ai a fai o umata maiti Samoa ave le ngana Samoa o sesi mata upu ia e vave fo ina ola vave na ola le tatou ngana e le ngata I totonu a onga ia university ia ai mai se fo ia totonu a inga ma totonu e kalesia o lo ngalulu ai Tau te le vanga le wa sau no ia. La ta ko mate isi mai lava I le tvainga le whanau te toi fo I mai ia. O le ala se fautuanga mo I lantou ia o ni whaia onga, o le upu moni. O le ko akero whaia onga leu te whairoa ia na no wa onga whi Samoa ia me se fo ni solo. Ai kaki whisili aku rai le whale moa. O le ngana tu sa o la le ta uswafa au tiro o le se fautuanga mo I lantou. Ai o mo o mia fo I le tu le tau le a o oina. Ni nai whaia onga mo ngana Samoa. ia Asiata o le mea moni ia o le mea moni ua mana o mea ni tātou tangata. E a o ina le tātou ngangana. E mai se la whai a onga o lo o iai le polo kalame. O lo o iai le taiminei. A whapea sa e whai a onga I Samoa. E mawhai ona e sau. Whaatumu au pepa. E toe tau mawhai ai. Ina ia ausia. Ausia ia vaenga ia. E mawhai ai ona e whai a onga I totonu. O a onga mawalunga ia po a onga fo I tūlanga lua I totonu o New Zealand. Ai a whai o lo o iai pea le anganga, ma le fia tautua, ia o lo o iai awanoa. O lo o iai awanoa e mawhai ai ona avea maftoe, avea mawhai a onga I nei totonu o New Zealand. Whaafatai maa lo lava. O le ana ta lea whea tūlanga I lesi au nanga le te le iai o tau, ma le tau tua fo I peo le Polyfest, ma nisa vaenga. O te iroe tu e mō mai so wavanoa. Ai o le anta ta lava fo I le mpe o le upu I le mo le ala anga I le tūlanga I a o ine o le ngana Samoa I tōnu whale aunga. O te pai tu e le o tue ma mausa ta taimi lau fionga me le ngana nu. Ai tate le yo tūlanga o la ofisili muli. O le a se fautuanga le leima se lu I tau e te fia molia. O vahatu ma le tolu se lau I lantou le mata sa o mai le taimi le nei. Ma le tele o I lantou o la e whaafafonga. I le tāpolo kalame man whaatatatanonga le nei vai taimi o le afiafi. Le ase fautuanga le lei lava fo I mo mātua. E una ina ai le whanau. Ina ia tau tatala I le ngana Samoa ai le ngata I le ave le mata upo le ngana Samoa ia o ngamflea. Ia, whaafatai Asiata, o le mea mua. I la uwa ai iai. E mawhai o na o atu tamaiti I a onga. A o le ngangana, tusi, tautala, whetu whaai, ai a whai e le whaamalosia le tautala I le a inga, o ina lea pa uai la le vaenga lea. A wafoi, o le tele lava o tamaiti, peye, whaisipa ye, e tautala I le ngangana I le whale. A whai fo I la ua le whaamalosia e mātua le tautala wha Samoa iai. Ia o ina fo I le si vaenga, e tau mawhai, e ao, ia tau mawhai fo I e talanoa I a lato wō, talanoa matamaiti I le lotu, po o tā alonga. Ia awane I fefe, awane I whaapea
ne te iwa se a mea o le leile na e tau mawhai ai ina ia māsani wai pei o le si mea pei e fefe fo i le tau tala ne te iwa se ai a whai e una ia e mātua whaau ngā le tātou ngangana i le a inga whai ngau whe au o a me whai le whale tala noa ma mātua ia u te iloa ia e wawea o na maua le anganga o le tama po le teine whaau wau pēr le whaau ngā ina o le ngangana. Whaafitai mātanga o vie le whautuanga mai so le lui tau i oe. Au ina sa au mai lamba i le fofonga tūlou o le taimuanga ia mo i lantou on sa ina le ngasu o le taitai au i le tūlanga o le tātou ngana ma le whaasamoa. Lau fionga mele ngā le nuu o le sa whaasifo por kalame o le ngana Samoa i le neiva yaso mai tau wina o le sa maua fo i se whai i longa tau o loa o lau fionga ia i le tina matua tu lou o tu tau langi o le tautai o le ngana fai se saunoanga o le ase langona ia te oi nei matatia. Ia, whaafitai Asiata, ia e langona le whaatau wa o le tangata. Mai e le whaingofie, le whaafitai, ma le mawhau i le whaingata o le taimena tau a mata mai ai le nei ngā ruenga. Mai toa tele i mātou na mātou tau mawhai. Ia ai sa tatalo ma tu ua tupea i le atua. Ia e au mai le mālosi, au mai le fefe e tau mawhai. Ina ia ola, ia ma whaau au ai le ngangana sa mo i totono le nei atunu. Ia ua whai mau tātou a i ngai le nei, vai tau o le tātou wolang. Whaafitai tele. A manua lea, o te loto e whami nu te, o na whamaero tata noanga ma whaasi fo inisi mahenga whai. Whai sau noanga whai. O ke rangonga fo e koe maua sis kākai. Langa i te lea e sa ori kamiki ki sa vai. E ke lea le story o le mea le tau tulutuli. E maua le sta taimi, ai whai sau noanga lau a fionga le tamaitai pulea onga. E whaasi fo i o na whapopo leo sau tala. Whaafitai te lea mo le avanoa. Asiata, ia o ai fo ia u le tangata ua e manatu, ma e wala awa tua i le nei taimi pupu. Ia e tau mawhai ai e maua se avanoa tā te whaasoa, ia ma tau mawhai e wha pupula atili. Le tā ua, le aonga, o le tā ngangana. O le tā ngangana, ia o le tā whaasino manga. A whaila e le tā ua le whaasino manga o le tangata. Ia, e le tā ua fo i le ngangana. E momoli la u whaafetai i o mātua. Sa whaamanino, mata o mailo u whaasino manga o la uanganuu, o la utu, o la usavali, ma la unofo. Ia o sia whanau foi. Ia fesoa soa ni mai i taimi uma o te adu e se ai male mātou a inga, matau mawhai ia feola ifo, ma mala malama, matau tatala i le tātou ngangana. Ia ai mai sere. Le tamao sia whanau, ia, fesoa soani mai pēr, i lana tō whā, ia, i taimi fo i e lu tā, ma whainga tā ai, ia, ai peitai, ia, i langona le mawhana o lana fesoa soani, ia, o le talapu, watu le nai le nei tū, la Asiata. Ia, lau fionga mele ngā le nuupo lau fionga fuatino, a whaita te tala noa i sa la whai, i sa le la valu, ia, o lau fionga le itasi. Tu sai o le nei porokalame ai mai se foi o le lao o mawhai o na whaawa noa ina mailo taimi e moni a au taimi po o lava ai te loa na totongo whaau fi le loto ia te aulanga o foi le isi o le o kameki la haiki o le tau mawhai le ngangana ma le anganu vai ane le whaafonga Samoa ai o loo le anganga ma le mitanga o le loto. O le toe whaafo i o le anganga, me ema le anganga whaafitai tele i ante o tau. E tā ua i le anganu o sili anga o le ngangana. Ai mai se o la tau tua, e wale nāma le laina, i le tau asa. O le leo whato a whaasara lau whaalau i tele mai le wha to e senga le māloni usila. E tu sai ma le so o ngā whainga o Samoa i aso fo i o le tau asa. O manu o Samoa i nei o na po. O le ala lea u wha mawala le fwoi le loto ma le fiafianga o lo fwoi tangata. Whaia ia au mafafonga tau moli o le mātou fwoi au nanga le BluTV TV. So ngā le li pule. Fionga le ngā whatasi i a fwoi mono, Martin Anae, i a ma le pulenga a toa le BluTV, ngā ta fwoi leo le Pacific Hub.
ia ma le porokalame le Tautai A'e ia ua le sesea la le ngua o la porokalame Tautai A'e malo lava fai o le faiva o upu ai tua vau se ua tongi o se seu walangatila ua whaapu lou le tua lima ua wha malo fai o le faiva a o talai le ngā tai fale ua atu e Tautai o le fuamanu ula ina ua tau whaipu e le matila ma le ofeloa ma fua i sea ua te tele ai pe senga le aso le nei ua te tele upu i manu ai titi upu i mala ia tau i o le upu e whai le upe ngopili ia tau ai whangota e tusa i o lou soifua e lau fionga le tamai taipule whaafua leva e le tuara mātou fo i te talo ia awari itia e le tua fuafuanga uma ia manuia mea e pa ia ao o lau fionga le tamai taipule ia ananganta i lea tu malelea o onga awale lalo vanga o Samoa la ka se isi ka musika ia a taru lima mta fa to fa ka po pungar ki ale ainga le iyo i musi puki o to foi mai o ke pese o ele se fa ka ko ori ia ma fa umatu ia ma fa lo lava se sa ka ko pese dio ka ka ia si ma o se ma ki di yo tik tik Ele
asau le lo o matua pape mai le toe ina fulu lo na papa tua awe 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 lo lo to ua le moe talo fia vai funga ya oe talo fia fatasi maua ita nu ese Tinka nisi fo yo musika ia wa fo le fenga ia mo mana vo nga luenga i ni vanga o le fia fina u ono minuto tsa nei le July ono ile tutua mle unanga ale Tautai A'e ia por tanto BluTV TV ia il tato ofisa utu manu ko nei toe fa talo fa tu mo fo fa tu fa per na fa to a e ma u mel tanto fa salonga mis fo tanto proclama le vanga o le fia fi ma lo le so fo ma ia mai nga luenga o le nei yaso io sa e ma wo le fia io por nga fo e ka kope mai ai le lock off nga ruenga le ia mo la tau sa fe ngai manga ruenga ofisa ma lo le fa to ma lo fa yo le faiva la tau sa fe ngai manga ruenga i lungo ala tele io la fa singo awala le au fa awala le au so awala io mi ama le au pekolo le awala ma lo ia te o no sai o kako fa mai ko inga ma ko o le safety ale metawa io ava pe fo yo leo le a esa uni te foto nga luenga le nei vanga le fiafi ia wa fo nga luenga po e la to fia ngai ma ave pasi ia o tiute i tato officer o nanga fa fo mai ia o tanto nga luenga fo ILM o mia call centers ia po a uma la vetu nga luenga le operate pe fa minoina ba fa nga yoina lu se fo fa tu la fitu aso le vaiaso ava pe o le la sa uni ke civipo ia o me ia tau ona umana fai o sau malolonga ioi ngai moe mai lingi aso ia le fatoa e malei fo mai o le wa umana fai sau tau maftanga mas fasiringa malosi o popolenga ina ia latu o e awana i moe o nga luenga ioi ia pe yo rese o kama skula kinga o tiri tau antua ataro fa antu ia i le tofa ia fata po le songo fo ia tu sa mau mtua fa tua masanga ioi le fa fonga mai fata tamati me se fo yo le tausi ate sisi mre no falo le mafuta mai sini Australia le fangaloina so uso ia pale ia male tautonga ia lana le mafuta mai perfi Australia e se la o kama ka ila le ia Grace ia malo fo ilo sa mi sia fo o tu mafutanga sa fenga ia nei nga tai le o fa malo mo so se tanga so se tasi lava io a wo le ka u ku lo swafa a wete popoli e sa wale aso ke ka ua kuai ia la fa fe ko gigi fia se lau tanga tani ai afa yo lente ma wo mai oela wo oela utei oela o friend lente ma wo mai lungo le tanto penga te fai langi fa se la longa nei Tautai A'e ma lo le ono sai ma lo le fa to io o lo va ia le o tau simufi io al ka ko upu ngarngi aso simufi ole o tau simufi antu le tanto awala ia o so longa le afa pe ole teanga mai fato a manava nga luenga a o so mai ile moto weile fa so mai le tano fo ia ma e anga mai ai te sau nga isa fa okilani ia o la o tau tu malu le sau le pisi io ai o tua lava ia i Great South Road o le mai tau atu runga o penga ta failangi ia o le tau feo lolo mai le masele lono winga afa pe ole tirunga le wala kuli mai kua io o lo pisi lava le motorway ai mese la le pasi le lampi driver ko ngeki ko le motorway tele e alu i Hamilton ia o lo pisi le taimi le nei ia ai mo le tele o nisi o tatu mga ala ia o lo o solonga le lei
le ai se fala velave o kadi on sai mai se ko refresh le kamalengi ke o va ve kula kala a o le ngai ka ko esken e le ai o le leila fo li poto tanto o wala le nei vai nga o le afiafi longo nuinga vi ele lo famlenga le o le tua a fa pe o na ba to ai monta malawa e le ise ku karkinga so ye ke fa ve vesi o te fa ve vesi ale me io a fai wa entau nu ele ai lava se ku ka o fai ele temile nei ke lo oi nga umanga pa singa fa malu so fa malu skingo sa o la lo mar sa fa ia e vala auro makamiki Sole, ko ili mamingo ke farika ko lo ko fiafi. Ie, fa pena. Langa o lelenga vai tau atu eta tau news. Sole, la se lau ongo su mar varu puru kamu. Tena. Wo umona manjala no male afionga fo ili tama ita isu ipule. Rekolisi o mangili. Wo makara ngo ofisili ku ye ili tama ita. Afionga mirnganu. Ele ona vea meri ingi si ona wa o ngari ele o ngā o ipuru kamu. Leo langa o upusa o hani e reita ko leo. Se lau ono se furu ma le vanu. Le mo afa pea ke koe si vai voka langa lenga fisiri. Ele kari kongu lau kamale o Simon. Angare fisiri mai lau kamale e kia. Ama jele. Ia o ia uia ngar ka irua upuru kamu ma se nganga. E nganga mai fle olo. Ia le la tua turunga na la wa irunga. Wa ko si sila. Ia ona fo ilunga i tātou penga ta whailangi tala fau fo ile le Herald. Ola se kanga puru kamu. Sorry. Iyo. O hai o le ahanga o ia. E te ilona, e tātou exercise mo le aso tai au. Ona tu lo tātou proklami, o le fesili. O le ase mafua anga e mawhai e ona e ngā ingang puru kamu se lau ona sifur mo le vana. Sila. O le antale na, more than 100 bags of chewing gum have been recovered by police. Ka a e fia I loa ma e fia sila fia counties manukau ai zawa ila ma le disi kua le la ko la natu le o le a kisi se mai o le la udisi fea o nisi ne o vaenga sa mo mai ai pain medications longo winga la vea I fala u me ki nga o kama fo nga o neurofin ia o profin o microfin ia ma esa o merko inga sa vai ia ma se o se fin la longo wing o vai nga ngo wo o ke misi e fa tata la fonga la utala e fa pe o e fa ta o lo ma finga ruenga ia unanga nei be really careful io tanga I mo lo sanga le mu atu fo la we po kala me mo le ata ai langa e seriously lesi time awalanga o tātou Samoa, e paulo si vai ngai momori mali e fo ina i tātou o le momori atu lava I tūlanga o le tātou ngangana, e ke mawalau aka, e whale a onga, so le, i e whamai matou whaiwhi au se, so ia se i o le whaavasi umi e. Ia, ai ele tari tonunga, o ele te mai mua mai, ele o a fia lau whanau ma tātou, i o tō walo ma mātou whanau, ia I tūlanga, ia aina ona whailo, ai ngoi e fo I mo kon pif, e vai. Pusa pis o mo apa pisupo ka lo fai ia baby formula oi ia o ke kau le mana lai menge ranga ma ko ngi kamikia o ia ma no sai ma no fa to ale fo ka die mai ata lo fa ti na ia matou se matou fa ngale ma sanon ma futa mai America io e mai se la foi so se la foi America ia tato por kalami a una ingalo like love and share io aso tae amata ro por kalami ke kango omi mai io e sa le faitala leanga fa mole io ave uma tala leanga e fai isi mea a fa mole na por kalami na tala le ia foi omi mai o fisili o ani mafua anga e mafuai ona e nga inga por kamu se lau io e tangola omi mai ele nei ai mole so tae au mana tu fa talo fa tu afa peola afa sauni fa nga lotu le nei fiafi ia langa o le tatou por kalame o le kavai ma le taimi fo ile o le fiafi fa nga lotu ia manatu la tatou seu le pai sino nga luenga le tua sin tatou pese fa le nganga a fo I mai tatou pese le io afa pelo fesa u roku o le fo a matana tu yo la e malulo la e la e se vari fo yesu e se falo se a inga ki ai fua so le ko sa fa yang ilan pese mai le tanto pese le mo le toya lo fa anga mo auto malamba io le am fa yo na mafuta mai ona ngalo like love and share le tatou programa folder nei o le Tautai A'e io e fa ia ve ya so kai kas kai au e tau la safari lo winga
Awe ke koe pressure foro ma fau po ai fai nga ma lo Samoa. Awe ke koe pressure. Ioi. Leanga e sa wale taimi. E happen ai. Ioi. Hamere no ngangu ore si kamiki mako. E sa wale taimi e happen ai le happen. Ai tato wo ile tuo manosi o le tuo o le famaoni o le tuo o mele le uma. Ia e mori le fa tai ni taimi foi mai. Ka fa ma vai. E mata Io e ia le na o tātou lava fo'i o a lava fo'i vai ngā tātou
Ia fita I tunga I ai mamati ai I sasae ma se sifo I o matu fo I masaute e le mawhai lava o na whaangaloina le atua o lo tātou taimatangi o ia fo I o lo tātou puluvanga o ia fo I o lo tātou malosi lea fua yo na e ala usu le tai au ia ma e usu fia I te whaingaruenga kusa lava pe le o maua se lunch ia ni sina vivinga fo yo le tātou vivinga o le li pe on pese tuai le Beach Chapel tātou pese mumu ngante ile ia pese nga fo le kalesia tong Cristiano Samoa le mo fo na tuna tu katalo fa tu amati le pule io na ia ta fa wall fo nei mana I paanga ia le tātou proclame all the way from Long Beach I America ia ma lo la California ia ma lo la mo bole ko lo fa anga le longo vo ngale le ma singa po me la ka pusili ngai lungo ia anga wo ia ese le matango fi na o ke kura nuanga ai u fa sepa makala I lalo le Long Beach le ta u Long Beach le matango fi o matanga ia e fa be fo ia la vai nga ta lo fa ya ni we ne ria so ava ma lo se fo mwenga te le to lo tu ia le papa perurale ia ma to fo ma ftanga nga te le ia o le vai nga le nga e silia le fama ia ka viola le fi la mai o ria ma la ko ka lo lungo tanto pokolam mo le te fa ma lo mo nga fa tai ia ti o to o ma la fo like love and share tanto proclame yo o le uro ia sole nei yo le au nanga phone nei ma le tutua o le Tautai A'e lungo o le tanto ala le BluTV TV nga te lea mo le fa le nga fa time fa ma lo iso uso ia iti por iti live lungo le fa ngai no fo le penga o lana fo ia o nanga au le fa la ujelino le tanto au nanga mai I le BluTV TV like love and share o ngalo tulanga ia tau I porkiki o le o le fia ia I wakale la va fo ika kiki polo o le ta tia la fo I le zunga and the man himself por vitalinga ia tui eri tawol pini o ia le o lo ngafa ma le vai nga tulanga fo I Samoa ai fa ia makako me I se mai angu sa ia la nga o le sika ngaka so le nga o nga ai re kai hao o soro le Facebook fa kari po update go viola le ai ki nganga fala au mele fanga mami le wo popungar ko le ala mai fakari o ki fala vela le fakari ti I ka viola ia le na ma no sai ala ese io e Sweetie Jones mo le tau ma tanga mo le foi lo fa malo I fa congratulations I si o daily Rita le na ma wa tu foi lungo tanto penga tawailang fa u mai America au tele o tele o mau tele po le afine o le uso ya sui tupe pele ai a fetuleni a fa yo sa o le congratulations a ya anti oi manuia la foi fa tai foi le tua no le hata mai ya ma lo filinga ma lo le tua wivi ya ai lava o email le wa fa ya io Ilaisa Samoa watching from Samoa ai nga tai le si va nga le mai mo mai na I le big island of Hawaii io e posa vai so if so mo to ma tanga nga tai le o le va nga le ma futa mai ina I sunga ya o ile Nico la u talo fa Nico io long time ma lo so fo we sene le lazy wow ya mo to fo ma futanga ya me se fo io le tasi ya mo to ma futanga le ni vanga le afiafi ma lo le no sai ma lo le fa to o so fa talo fa to fo sunga ya Ken ya mo to tonga ya Mary io ma le manto ministry of VPM nga tai le so ya Saki ya mo to tonga Grace ya nga ta fo le so fa to mo to tonga Victoria mo to malava io le fanga no fo se utina ya fauma alo fauma me jo Mary ya ma le mafanga tatalo uma lo fo ya le VPM ministry mo to so nga fa fenga hasta wai tafata mo le tu ma lo le sai ma lo le fa to ya to uma ti akono ya e me se uso le uri ir kai ngalo le mantu vai nga fo le fa ngota io ma lo la fo ia te to tai ronga tai fale io lo songa Simon ia sa ufa pe fo le songa ia
makesi iyo malo ari iyo ai longa ngaru fango ngoka ilu ai ngai Samoa au ngai woru mai ka ukai ka ile au ka ukai iyo fa vale le fuama tau mafutanga malo le ona sai malo lava vesuru ai me se foi o se u to fine mati le pule all the way from Long Beach to le fuama malo le ona sai malo fa to manatu toi faminute ona o tu wale fo el tanto mafutanga ono lolo ya solo tato proklamo le Tautai A'e fa malo atu ya te oto o marenga tai lea o la fa malo fu marenga fa tai se utina po le sunga te mai tai sui pule o le kolisi mo volunga o Mangere College le vionga Meleganuu Ah Sam ya tu sai foi o le fa la o lona taimi ya e fio mai e faile ma fa te nonga tu sai foi o le o nanga ioi ma lo foi ya te oe le tina ma tu o ke fie ta utina pe e laka mai e lo loto iyo ya vayani o tutulangi ya alenga tailea o to malava wo paanga le tanto BluTV TV alenga tailea o programa de Tautai A'e e fa Tautai A'e ia so va ia so tasi mai le lima ile afiafi ile afoleono o ngai kasia ma fa ikula programa me fa malo to ia te o to Tautai A'e o to tautai o to le foi o matu o faiva o ngai o tupu wa o malava tulanga o lo to fita itunga ia fa pisingisi kekele pisingisi na iki a fai foi o fotu se fainga o sa pisingisi a wona ngalo o i lava Tautai A'e e mawailo anta ia fiftasi avea o pesta fa tai malo la foi ia te o le tina ia le mafuta mai a ngata ile o beneweta tano va sa mana ia mo le to mafutanga ia ai so ko kiri kasi po isika ko update mai nei time ia wa Samoa ia wa matua i poloka ia ela vai i tu langa por kiki Samoa ia pe HRPP pe fast ia pe tautua foi po vela ia o tatu tatalo foi fatasi ile tu paura le o fotu nganga le fo mana tu ake ro me mali o le foi la ave ia fina ngai fai mai Samoa me li la le ngai maka ko wa ngari paura le si vai ngote fia wo to mana tu la fo le hai fa mole ai nga pe ka ko ka ki pe ko por kikia io wa uma si fa mai u pu fai le pea e me se fo io pe senga me fale anta e te tele a pe senga ai matu ai le o ia e ta alo la fo ta ma o le uso io awala la ye le o mo le o ko ele o fa mo ia le ke ia ka fi tau vinga la Samo ale la ke wa le wa fe u ai fo ka ia ma ke ia fo e fa ia mai ka la le nga e o le sa le ko mo o le ana me le nga fa ia ku ila me le alo le sa ima lo fa to ia ai o fo tuanga va tu o ainga ia me se fo yo wo ia wa ke le manga ia wo rusi kalu wa yange me oporo kiki le ai ka kia pe na me ia sau pe o ta wo io ta wo e ala ile tua ia a fa pe o le ta te fa wo o le te fa mo mai fo ile le o langa tua me a wongi o va ia o lu mo o fa le bodi atu le ngang fa ma lo me ngang fa te tele ate o to uma a fa pe o le te lunga lava fo io le a wo le tele nei time a o le makua e fa ali ia si lo o le ave lo makua senga nga yo duma au te faitala leanga iai mole io maule to vai maule onu sai ma lo le foi fatalo fatu ia isi uso fa pele io ia James ia po Joshua Maletino ia mi se foi la o uso ia tu mo me tau tonga ia vai ma lo ku mo ma lo le foi le fa ia vai me na wa ia ia last but not the least io e o sa ola unga ale mo molia to le fa ma lo me nga fa tele ia ila onanga le tanto Pacifica Business Hub ia le fionga tama i taipule le la le leo manuka Laura e me se foi ia o le onanga ofisa ese io le act new consultants mai lanto uma e me se o loia o so lava se matanta le tanto BluTV TV team ia o le tanto ta lofa voucher ia le ngata foi le Vodafone ia ma le onanga me se foi sa o dengan pardon me ko rewind ai ko la upalangi le Digicel Pacifica io la vionga la upepetele ia ai me se foi o le officer insurance o a uma la foi vai ngai me se foi o le tau technology o le to no le tanto business hub
malo atu Asiata ma le Tautai A'e i le nei vaenga le afia whaataitele tu sai fo'i o le mafutanga mawhanawhana mo le tōu lau whonga whiawhia. Tātou whengarenga le inga le lei. Ioi, ke longa fo'i mo singa pa u o le renzi la koe. Ioi, e le ngā taile o le te sira mai au tua. A i le kuinga le au kua. Ioi, o le tuinga le nei na whai fo'i e le uso i asati ma le tautonga i a Grace. Tasi fo'i o sui o la tau o langanongo inga le o nganga le business hub. E a whapea, wa levanga e soifua i Samoa i kere i kuinga. Ia, sau e whakau, sau kuinga. Ia, ai, mai le taelo loto mo le nganga, ma le wha moe mo le antu le nganga wha malo. A matanga le neo tanto programe wha au pea, tuturi mtai mai le aso tai au. A tau le lima, a nga i le afa le ono. Tasi ama le afa i tūla, ai tele ni mea manongi, mani mea le lei o le a e maua mai ai. Ai mai se o le a tele i malau aka. Mua i malau kuka ia pe ke le ngofo i fo ilunga e umale aso e ka oko le seme ayo faya mai lo nei tanga ta Asiata fa le marupi o valiko ia mare unanga ale BluWave TV ET Live as well as BluTV talanoa ma mantou mai le manukau business hub manu ia tele to e taimo le nei fiafi fai so kakalo ai ke le ko fa I love you fa so fo ya Oh, la kilo la siva, oh vaya la chine manaya, ala na ofu esere ila, e fa ape amona polina, ua oti mama tamata, ia oi, ola taisala, ua tilo wanga, oh ola tama ola ya lava chene manaya, chene la leleina. Esse foi na meu pai, ei nas fora, oh Vendora, ei nas fora, won't you come along with me? Matata siya utigara Ae tele ke amai lama Isiya tanga tapa atara Ua umane ola siba Ua epo ilu aina Ua tau mai aila E tele mana le tama Ola ya lama Tele mana ya Tele na lele Tele Esse foi na eu pai, ei nas fora, oh Vendora, ei nas fora, won't you come along with me? Paidi tu lava lo umata. Matata siya utigara Al tele ke amai lama Isiya tanga tapa atara Ua umane ola siva Ua epo ilo aina Ua tau mai aila E tele mana le tama Ole yang lama te